Онтон иккиһэ буоллаҕына Анна Николаевна Горбунова диэки Первый Хайахсыкка Сиипсэптэргэ тиийэн эбээ буолбут дьахтар. Аны иккис кыыһа буоллаҕына маҥнай ити ыалларыгар быһыттаах олорбут кинээс буола сылдьыбыт Ыстапаан Нээстэрэп улахан уолун Уйбаан диэҥэ кэргэн таххыбыт эбит. Онтон биир уолламмытынна ол Уйбаана эмискэ таарымталаны өлө аалбыт муҥурдааҕы дьыбытан туох ити былыргы ол абааһы кымньыылаата диэн былыргылар туохтуулар эбит эмискэ өлүүнү барытын онно уорбалыыллар. Ону хас да тойоноох олорбут Мааппа диэн. Ону кытаанахтан Левантеһа хаараппытын киһи кэлэн, огдообо киһим, ойоҕолбут киһи кэлэн кэргэн ылан барбыт. Ону Ыстапаан Нээстэрэп нэһилиэнньикпин биэрбэппин да буолун дьаһалар. Ону Мааппа ол ээ кытаанахха тиийэн кэннигэ кэргэн икки уолламмыт Уйбаан уонна Ньукулай диэн. Иккиэн армияҕа бараммар эргийэн кэлэннэр ол Уйбаана Бэстээххэ эһэйбэт биристээтэй буолалар өлбүтэ. Ньукулай Кытаанахха бэйэтигэр өлбүтэ. Ньукулайтан түбэ кыыс баар сурахтаада биирдэ билсибэттэр манна. Аны кыра кыыһа Елизавета Николаевна диэн бу эмиэ Первый Хайахсыкка Ксенофонт Алексеевич Попов диэн кэргэн таххан. Онтон үһү оҕоломмутуттан билигин кыра кыыһын оҕолоро Демьяновтар диэн бааллар. Уонна улахан уолуттан Михаил Ксенофонтович диэн Чурапчы оройуонун бочуоттаах гражданин буолбут Бочуот знага орденнаах оҕонньотто икки кыыс баар да оҕолоро уһуох кырдьан билин бэйэлэрэ мээхин буола олороллор. Биирдэсэ кэргэн таххыбыта да оҕоломмута, биирдэсэ төртө үйэтигэр кэргэн таххыбатах. Итинник оттон биир кыыс буоллаҕына Сэриннэ учуутал кыыс сөллүк буоларбыт. Өкүлүнэ Ксенофонтовна диэн. Уонна мин аҕабыттан барыта киһи буолан хаалбыт бэһиэбит эбит. Ону улахан убайым Ньукулай эмиэ Ньукулай диэн 28 сыллаахха уоһа эттилээҕэр куобахтыы дьаһааҕа дэҥнэн өлбүт эбит. Хоту Дьалыбаал тыатыгар икки убайым Филипп тугу Ленинградтааҕы Ленинградтааҕы Герцен аатын институту бүтэрэн учуутал буолан кэлэн туохха культпросвет оскуолаҕа икки сыл учууталлаабытын да үһүс сыл эһэлии буолан үөрэнээччилэр бары армияҕа барааланнар Сунтаар оройуонугар оскуола дириэктэрэ буолан барбыта. Онтон тыын икки сыллаах атырдьаайар кэлэн Сунтаартан армияҕа барбыт. Баран баран тыын 15 сыллаахха муустар 15 күнүгэр Киэнизбэр куралыныгар өлбүтүн туһунан бокулуонкатыгар өлбүт. Ол бырааска миҥлээх көмүллэрдэ. Улахан эдьиийим Улахан Аана диэн 15 сыллаах төрүөх учуутал буолан баран туохха 37 сыллаахха сэллик буоларбыта. Баайа киһи Луковцев диэн кэргэн таххан баран. Оту кыра аана буоллаҕына ити Уйбаан Николаевич Пахомов кэргэнэ бары билэр инигит. Аана Дьаакыбылынан билбит итинник. Отон булар бу нэһилиэккэ киһиттэн ураты күүстээх диэн ити Махсыновтар төрүттэрэ Сүөдэр Махсынов диэн Бөҕө Мөһөйө диэн үөскүү сылдьыбыта. Ити билигин Лухараччы дьиэтигэр киирэн турар дьиэ маһын Элиэннэммитэ гынна ыарҕаа төһүүтэ туга да буолан кокку баайта ууран биһэр киһибит аҥар төбөтүттэн ыла. Оннук күүстээх иһит. Аны ол ити Хамырыйа олорбут Сиэм оҕонньор диэн Сиэмэптэр төрүттэрэ. Оҕуһа кыайбатах хара сиргэ оҕуһун ылан балтарыын быатыгар баайаммаҕын сыарҕалаах отун бэйэтэ соһон таххыбыт үһү диэн кэпсээн. Уонна тимирдэ тимир баппытыгар олорбут Дьөгүөр Тимирбэйэп диэн дьааланан үс үөстээх холкон тыа быһа тыган испитэ дииллэр. Уонна онтон ол төрт оонньооботох дьон мээнэ ол биирдэстэ ол эмээхсин быракаастаан көнтөһү быһа тэппит, биирдэстэ ол саас оҕуһа кыайбатаар отун соһон таххыбыт. Ол Мөһөйө диэн буолла ол Сэрпиэхэ харап диэҥҥэ сааһын тоҕо үлэһит эбит, хамначчы дуо. Ол улахан дьиэни туттарыгар маһын наар кини таспыт эбит. Түөттүү охсурҕа уһанан таххан киллэрэллэр үһү тыаттан. Ити Никифоровтар эһэлэрэ, хос эһэлэрэ Чосоо Михайло диэн бэйэтэ кими да итэҕэйбэт бэйэтэ кэрдэр эбит. Кэрдэн элиэннээн. Ону ол эккээйи охсон киирбитинэн таххан түөртүү үстүү оҕуһунан охсурҕанан киллэрэллэр. Анал модьу сыарҕа. Уонна ити Махсыновтар төрүттэригэр Өндүрээскү диэн Тугуттуур Өндүрээскү диэн улахан быһый киһи үөскээн эмиэ төрүт киһиэхэ биллэрбэккэ кэриэтэ барбыт. Халыҥ хаарга тоҥуулаах хаар быһаҕастыы үктээн сүүрэр киһи бүтэ дииллэр. Куобаҕа буоллаҕа айахтан өтөн иһэр эбитэ дииллэр. Эккирэтэн. Ол кырдьа олорон кэпсиирэ үһү. Куобах да быһыйдаа эбит. Биир киһи бэйэтэ куобах чыллаха уҥуоруо куотан турардаах диэн. Халлаатан туруоммун куулаҕа таһааран быһа тэппит. Ааттаах маар үрэҕэ оттотунан ыстаҥалаһаннар. Онно быһый дьон эмиэ бааллар. Уонна чэ, быгыдайга улахан быһый үөскүү дьыбыта биллибэт. Тыһыынчаҕа сыс 88 сыллааҕы төрөөбүт. Ол ийэтэ Миһэлгэтин тубуутугар тыыран биэстээх төрөппүт эбит. Ээ, кини буоллаҕына уонтан тахха оҕоттон ол бэһиэ хаалбыттар. Хаамай кыралара, эһээхэйдэрэ ол туор 19-таах түһүйбэлээр дуо кэргэнэммит. Абаҕата эй убайа абаҕата буолла. Убайа Бүөккэ оҕонньор дурускалаан үс сиринэн кэрийэн маҥнай Баайаҕа баран бараннар бэйэтэ сөбүлээбэтэх Онтон Дьүлэйгэ баран иһэн убайыта куотаа ылбыт аччыалар тойон түһэн. Онтон Пиэрибэ Хайахсыкка тиийэн ол мин ийэбит Маарпа Сергеевна Бараскова диэни дьөһөбүлээн кэпсэтэн аны ол дьоннору сэниэ ыаллар эбит. Халыымын ыарахан баайан этэннэр уотун саас чэ күн уһаабытын ылаа булар да кэпсэтэн баран нөҥүө кыһын улахан тымныыга түсүлгүнү хаҕана нэһииччэ халыҥын төлөөн сүгүннэрэн аҕалбытыгар уһун сайыны быһа илдьэн халыҥы көрдөһөн аймахтарыттан былыр халыҥы төлүүркэнэр кыыһы гыннарбаккын биэрбэттэр бэргэһэлээбэттэр халыҥы төлөөтөххүнэ бэргэһэлииллэр эбит халымнара дуо Халымнара ол кыыстаахтар ыанылларыттан байтаһын ынаах, былыргы ыраахтаах аччытар хаччы уонна хоонньоһор киһигэ бэсээт кур аттуу байтаһын биэрии буута баар буолуохтааҕы. Этинэн? Этинэн. Эт тоҥмутун эт тоҥун кэтиһэр дьута байтаһын биэ буута хакаастаама Ол биэлэрин кэтэһэн ол хоонньор киһи суох сылдьаана чугаһаппат буоллахтар. Ол барашкаттар иһин сэниэ бэйэлэрин сэниэ бэйэлэрин ыыттан олорбутуга. Кулаахтааҕыҥҥа түбэстэхтэрэ дуу? Ээ, уох ханнык ол кулаахтаах ана кырдьан, муотуран, оҕолоро бэйэтэ тус-туспа ыал буолан, оҕолоро кулаах буолбатах, көннөрү иһэн ыаллар. Ол оҕонньордоох эмээхин оҕонньор эрдэ революция аҕана өлбүт эбит, эмээхин кэнники мин өйдүүбүн ээ, миигин биирдэ ол ииппит дьонум эбэлэрэ Эбэҕэр барабыт диэн илдьэн көрдөрөр дьута куттанан эбэбиттэн куттанан уота кутуппуттахпар түспүтэ. Кырдьаҕы баҕайы ити. Остуруйа кэпсэнэ дьиҥэ бааба курдук эмээҕин сытар быһыылаах этэ. Нуучча эмээхинэ. Оттон ииппит дьонуҥ кимнээҕий дьону ийэни? Ииппит дьонум дуо? Ииппит дьонум ото аҕам эдьиийэ Елизавета Николаевна Горбунова Попова диэн. Учуутал эки. Учуутал Михаил Ксенофонтович ийэтэ. Ол ийэм төрүммүн тэбиилии буоламмын сүрэҕинэн ыалдьан баайа балыыһатыгар быраабыт. Онно киирэрбит. Ону биир ыйдаах кыһыл оҕону ол эдьиийим нэх уоргаҥҥа уһуулаан илдьэн оҕолоон бу манна сэлии буола сааһар кээттим уругун сүүрэн быһыылаах муустарга арылаахтан. Онно аҕан оҕонньор манна биригэдьиир этин. Ээ оҕонньор оччолорго мин кэлэрбэр биригэдьиир да буолбатах наар таһаҕасчыт. Ээ ити таһаҕасчыт. Наар Дьэ оҕуһунан диэн атынан диэн ити Хооһой оҕонньордуун ити кимнээхтиин Харытыа Маасаҥныын Дьааһын Маасаҥныын дьэ оҕустана оҕустана аттына аттына дьэ туох холкуос таһаҕаһын таһан ааллааҕынан Дьокуускайынан Уустаатынан кэл да кэл бар да бар буолла былгы арыы үүттэр холкуостаах оппоттор таһаҕас тастыраллар туох баар Мытыйас Григорьевич бензобуос суох туохтан дакылаахтан өрүс эстэригинэ килэннэр дьоо тракторда иһигирүүсэйдэн тиийэн тахаллар буота сүүрбэччэлии көлөнөн онно биирдии киэһэ түөртүү көлө буолар сүүрэ да эбэтэр түөрт оҕус оччоҕо 20 көлөҕө биэс киһи барар. Оччолорго аҕаҥ хастаах буолуой? Ээ ол онно кини сааһырбыт киһи буоллаа дии. 88 сыллаахтан ити сэрии буолуутугар туох буолла 12 даҕаны биэн ордуга үс сыл биэн үс саастаах сэрии буоларыгар. Уонна таһаҕаска сылдьар буолла. Но пока оччотоо оонньото биэн үстээх алтуонна оонньотору туох эдэр дьон ааллар. Былыргы ол отборнайдар булан айылҕа талыылаахтара буолан бары хатан-тэтэн үлэлэрин хамнастырдыыр дьон баалтуоннаа дьон. Ону оҕонньор хеттуона сыллаах өлбүтэ Оҕонньор дуо? Оҕонньор 82-гэ 94 сааһар өлбүт.